أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь волча АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Лакха волча Дала ше раьза волча никъа тӀа чӀоагӀа долда вай, нийсдолда вай, лоаттадолда вай. Лакха волча Дала массадола халкъ, Ӏалам кхелла-кхелла, цу Ӏалама юкъе лоаттадеш, ший Ӏаьдал долаш, цу Ӏалама юкъе лоаттадеш, ший мизан долаш, цу Ӏалама юкъе лоаттадеш, ший шариӀат долаш, массадолча хӀаман ше да волаш, ший хӀаман доал деш аьла ва из. Лакха волча Дала адам кхеллад шийна Ӏибадат дар духьа. Дала Къуръан чу аьннад, аьннад: «Аз адамаш а, жинаш а сайна Ӏибадат де мара кхелла дац шо, шоана юкъе сона Ӏамал, Ӏибадат дарга дика малагӀа хьажа», аьнна. ТӀаккха лакха волча Дала чӀоагӀа дика даьд вайна, укх дунен чу хьакхелла долаш дола дуккха ший Ӏалама юкъера, дуккха ший хьакхелла дола махлукъаташта юкъера вай харжа а харжа, вай адамаш а даь, хӀана аьлча адам Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъе эггара дезагӀа дола хӀама да аьнна, Дала эггара хозагӀа дола хӀама да аьнна кхелла Дала белгалдаьд. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу хьайоах: أستعيذ بالله، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Эггара хозагӀа долча кхоллара чу адам кхеллад Аз, йоах лакха волча Дала. Хоастам бу вай цу АллахӀа вай адамаш кхолларах. Адам кхолларал сов чӀоагӀа хоастам беш дар фуд, цу веза-сийлахь волча АллахӀа дунен чу дуккха, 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 дуккха эзараш, эзараш, эзараш адамаш долаш яхье, цу мел долча халкъа юкъе ше цаӀ вайташ вай цо дунен чу дарах чӀоагӀа Ӏалла чаккхе йоацаш цу АллахӀа хоастам бе безачарех да из. Керте дар хӀама да, керте долаш да хӀама да вай бусалба кхоллар. ТӀаккха вай бусалба кхолларал сов цу лакха волча Дала укх дунен Адам пайхамар хана денз йоккха, йоккха ха ма йий, дуккха истори ма йий укх Ӏалама юкъе. Цу мел долча Ӏалама юкъера хоастам бе безаш да-кх веза-сийлахь волча АллахӀа дуккха, дуккха эзараш пайхамараш баьхка болаш яхье, цу массавола пайхамарашта юкъе эггара везагӀа волаш, цар массара кертера волаш, цар массарел эггара сий долаш волаш Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цун умматах вай кхолларах а Ӏалла чаккхе йоацаш АллахӀа хоастам бу-кх вай. ТӀаккха цу элчан умматагахь кхолларал сов хоастам бе безаш дар вай фуд хьона аьлча, цу элчан умматагахь, Даьла салам-моаршал пайхамара, عليه الصلاة والسلام, дукха заманаш яьхкай, дин леладе йиш йоацаш, дин леладе аьттув боацаш, Ӏилма деша аьттув боацаш, Ӏибадат де аьттув боацаш, Даьла хьоахаве аьттув боацаш, Макка ваха аьттув боацаш, рузба де, маьрша саг дӀаволла аьттув боацаш дукха заманаш ена хиннай. Цу мел йолча заманашта юкъе из деррига бусалба дина чу чу мел доагӀаш дола хӀама леладе аьттув болаш йолча заман чу вай кхолларах АллахӀа хоастам бу вай. МалагӀа паргӀатонаш я уж. Тахан Ӏуйрийна хьалгӀаттача бийсанна Ӏовижалча хьо дунен балхах хьо маьрша а хилча, дунен оагӀорахьа деша безам болчун дунен оагӀорахьа деша моттигаш йолаш, дина оагӀорахьа деша безам болчун дина оагӀорахьа деша моттигаш йолаш, Ӏибадат де безам болчун дошо мо хьадийла латташ, чура дӀай-ха а долаш, кӀал кӀаьда кӀувсаш дадаш, дошо мо латташ маьждигаш хилча, Ӏилма Ӏомаде безам болчун дӀачуваха хӀама дӀахатта шортта Ӏалам нах болаш, дошо мо латташ хьужареш хилча, дуккха, дуккха, дуккха вай хьаькъал дӀакхоачаргдоацаш, вай са ергйоацаш дола дуккха дикаш даьд вайна цу веза-сийлахь волаш волча АллахӀа, из бахьан долаш вӀалла чаккхе йоацаш цу АллахӀа хоастам бу-кх вай. ТӀаккха иштта дола дикаш вайна тӀехьа лоаттадар, из адамо кхетадеш дар фуд, из дац вай дика хилар бахьан долаш. Из да веза-сийлахь волаш волча АллахӀа вайна тӀехьа баь болаш бола къахетам ба из. ТӀаккха иштта дола болаш бола къахетам шийх баьчул тӀехьагӀа, иштта дола чӀоагӀа Дала шийна дика даьчул тӀехьагӀа, иштта дола чӀоагӀа дола дикаш шийна тӀехьа АллахӀа лоаттадеш долга, ший везалга, цу лаьна, цу АллахӀа ший везалга шийна оза безам баьлга дӀахайтача, лаьна де дезаш дар фуд аьлча, сихо е еза цу лаьно шийна дика даь волаш вола АллахӀ, цу даьча дикашта духьал хам беш, цу АллахӀа яхаш долаш долча хӀаман тӀехьа нийсвенна дӀаоттадаь сихо е еза, из шийна даьча дикашца, царца декъаза ца волаш, царца Далла Ӏибадат деш, царца Далла хоастам беш, АллахӀа везача тайпара лай волаш дунен чу вахарах чӀоагӀа сахо я из. Адамо лакха волча Дала низ лулда вайна цу хӀаман тӀа латта из болх дӀахьо. Лакха волча Дала йоах: «يا ابن آدم», йоах Дала. Из «يا ابن آدم» яхар мишта оалаш да хьона аьлча, вай дерригаш Адам пайхамарах хьадаьнна да-кх. Цудухьа хӀай Адама воӀ аьнна оал из, малш болаш болча нахага деш дола ишарат, обращени я-кх из. «اخدمني», йоах Дала, сона Ӏибадат делахь, йоах, сона гӀулакх делахь, йоах, даиман, даиман сона гӀулакх деш хилалахь. «فإني أحب من خدمني». Сайна Ӏибадат деш, сайна гӀулакх деш болаш бола са лаьш дукха безаш ва хьона со, йоах лакха волча Дала. «واستخدم له عبادي». Шо хила дезача тайпара сона лаьш хинна шо дӀаотте, йоах. Шун хьашташ кхоачашде аз сай лаьш новкъостал де дӀаоттабергба, йоах, шоана уллув даиман лакха волча Дала. «فإنك لا تدري قدر ما عصيتني فيما مضى من عمرك». ХӀана аьлча хьона хац-кх, йоах лакха волча Дала, дӀаяхача заманашка хьо сона мел миссел Ӏаьса хиннав. ХӀана аьлча адамий оамал мишта я хьона аьлча, шийгара даьнна во хӀама, шийгара даьнна гӀалат, из ца дезарах, цунца чам ца хиларах, шийгара даьнна долаш дола во хӀама сага сиха дицлу. Амма бакъда, из дицдалар пайдана мичад, из дӀаяздаь хилча, хьо хьанна Ӏаьса хиннав, из да-кх керте дар, хӀана аьлча къа кӀезига хиларах Ӏеха ма лелахь, йоах, хьо кхера лелахь, йоах, хьо хьанна Ӏаьса хиннав. Къа кӀезига хилар-м кхы сел чӀоагӀа ца хила тарлора, ну, из къа ма де аьнна волаш варах малув ве, хьо хьанна Ӏаьса хиннав виц ма лелахь, йоах лакха волча Дала. Хьона хац хьона, йоах, дӀаяхача заманашка хьо мел миссел Ӏаьса хиннав, «ولا قدر ما تعصيني فيما بقي منه». Йихи йисача заман чу хьо мел Ӏаьса хургва хьона хац хьона, йоах. Цудухьа даиман сона Ӏибадат деш, сога хьесталуш, сох кхераш хилалахь, йоах лакха волча Дала. «فلا تنس ذكري». Со хьехавар диц ма делахь, йоах лакха волча Дала. Даиман со хьехавеш хилалахь, йоах. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: бокъо баллале хьай мотт Даьла хьоахаварах, хьай мотт бакъ ма балийталахь, хьай бутт соца ма белахь, хьо мукъа мел волча хана даиман, даиман, даиман لا إله إلا الله аьле, سبحان الله وبحمده аьле, пайхамара тӀа салават дале, хьайна ховча тайпара хӀама йийше, водаш, воагӀаш, дукха леладелахь из хӀама, аьннад. ХӀана аьлча, из балхаца чам боацаш, марзо йоацаш вола саг, из Даьла хьоахаваьнна Ӏохайча, цо деша дезар бӀаьзза لا إله إلا الله мара деце а, цунца хьасакъердалуш ца хилча, ва ма хала доаллар аьнна, валлахӀи, из даьнна ца доаллаш, из дукха кхеташ, цига йоаккхаш йола ха дукха кхеташ хул саг. Из белгало я из саг дуненгахьа еза хилар. Амма бакъда цу Даьла хьоахаварца марзо кхийтта, цунца чам болаш, цунца сакъердалуш волча сага, из Даьла хьоахавара тӀехьа йодаш йола ха мишта яхай ца ховш дӀа а йодаш, амма бакъда из Даьла ца хьоахавеш йоаккхаш йола ха, валлахӀи, сатем боацаш, валлахӀи, сабар доацаш хул из. Цудухьа Дала царех долда вай, из Даьла хьоахавар дицлургдоацачарех. Со хьехавар хьо виц ма лелахь, йоах лакха волча Дала. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Даиман со хьехавелаш, йоах. Со хьехавеш, со дагалоаттавеш шо хуле, аз даиман сай къахетамца дагалоаттавеш шо дицдергдац шоана. Сона хам белаш, сона керастал ма делаш, йоахаш, даиман Дала дукха нах, дукха нах, из Даьла хьоахавар дукха хила дезаш хиларга. Наха юкъе тоабанца ше волаш, водаш, воагӀаш, даиман Даьла хьоахавар саго шена Ӏомаяь оамал санна, ший дегӀаца леладеш хӀама да из. Из Даьла хьоахавар дукха, дукха, дукха вай хьаькъал дӀакхоачаш доацаш мел дола дукхача хӀаманах из саг кӀалхарваккха. ТӀаккха йоах лакха волча Дала: «فإني فعال لما أريد». Со мишта аьлча хой хьона, йоах Дала. Со ва хьона, йоах, сай безам бар хьадеш вар ва хьона со, йоах. Сайна лайча ханнахьа, хӀана даьд Ӏа ер аьнна, сога хатта да воацаш, ай, хӀана дар ер Ӏа аьнна, кхоллам сайх бехк баккха да воацаш, сайна лайнар хьаде йиш йолаш Даьла ва хьона со, йоах. Цудухьа соцара болаш болча балха маьрша а ваьле, сона-м хӀама дергдацар, со чолхавергвацар, сона-м Даьла эгӀазваргвацар аьнна, хьо кхаъ баьккхачарех волаш санна, иштта ма хилалахь, йоах, Ӏехалургва хьо, йоах лакха волча Дала. Даиман сона Ӏибадат делахь, йоах. Фу бахьан долаш да из? Фу бахьан долаш, фу бахьан долаш иштта оттадаьд лакха волча Дала, аз шийна Ӏибадат дар аьлча? «فإنك عبد ذليل», йоах Дала. Хьо ийша волаш, кӀалвиса волаш, гӀазкхий меттала сох зависимый волаш вола са лай ва хьо, йоах лакха волча Дала. Сога хьашт долаш вола са лай ва хьо, «وأنا رب جليل». цхьаккха хӀаманга хьашт воацаш, сий долаш волаш, шун мел дола хьашташ кхоачашдеш волаш, шоана мел долаш дола хӀама лоаттадеш вола аьла со ва, йоах. Шо да, йоах, сога хьашт долаш дар. Цудухьа даиман шоайна дӀалатташ дола дикаш мичахьара да ха а ховш, эхь а хеташ, даиман сона Ӏибадат деш хила, йоах хиннаволча Дала, йоах вай лакха волча Дала, шо иштта хуле аз эхь доадергдац шоана, йоах. لو أن إخوانك ومحبيك من بني آدم وجدوا رائحة ذنوبك. Хьа вежарий, хьона дукха безаш бола нах, хьа гаргара нах, хьа новкъостий, царна ха а ца ховш, сона а хьона а мара ца ховш, вайна юкъе къайлахьа латташ, Ӏа леладеш дола цхьадола къинош, Ӏа леладеш дола цхьадола харц хӀамаш царна дӀаховре, йоах. Цу хӀаманах царна кӀеззига хьачукхийтта а мукъа, царна хьачукхийтта а, из белха царна, уж тӀакхувре, йоах. واطلعوا منك على ما أعلمه منها. Сона хьа къайленах мел ховш долаш дола хӀама царна хайча, йоах. لما جالسوك ولا قاربوك. Де хьона хье уж чӀоагӀа къонах хете, хьона юхе Ӏомаховш бацар хьона уж, йоах, сона ховш дола хьо мел дола хӀамаш царна ховре. Хьона юхе боагӀаргма бацар уж, йоах, хьога салам лургма дацар цар, йоах, хьоца гаргало леларгма яцар цар, йоах. ТӀаккха цудухьа из деррига ховш волаш волча АллахӀа эхь хетари, цунцара гӀулакх лардари къаьстта боарам боацаш лакха латта дезаш да-кх бусалба сага. Из-м, йоах, къинош-м кӀезига хьадаь хилар хӀама дацар, йоах, из-м ди-ди мел доаккха а совдоалаш ма латт, йоах. وعمرك في كل يوم في نقصان منذ ولدتك أمك. Хьона ма хетий, йоах, хьо вӀалла лерг воацаш санна, хӀанз ер де, хӀанз саг йоалае, хӀанз дезал хьалкхебе ераш маьре бахийта, укхун саг йоалае, тӀаккха се паргӀата Ӏоховргва аьнна ма хетий хьона, йоах. Ай, хой хьона, йоах, лакха волча Дала. Хьай масса ди дисад хой хьона, хьай масса шу дисад хой хьона, ха мича хов хьона, хьа кара мичад из, йоах. МоллагӀа йолаш йолча минуташка хьа са эца малейк хьа а денна, укх дунен чу хьа мел яха йола планаш йийха а йийха, ха деш йолаш ма дий из, йоах. Ма хила, йоах, лакха волча Дала сел Ӏовдал ма хила, йоах, сел майра ма хила, сел Ӏехаза ма хила, йоах, хьай хӀама кара доацаш долча хӀаманца. Хьо хьанех тара ва хой хьона, йоах, лакха волча Дала. Кеман тӀа а хайна корабль да-кх из хи тӀа дӀадодаш дола. Цу тӀа а хайна водача хана, из корабль дийха а дийха, из корабль Ӏочудаха, хьо цаӀ мара воацаш вола саг кӀалхарваьнна, цу корабль тӀа хьаяьнна йолча цхьа ардакх лаьца а лаьца, цу эрий арабовлаш болча форда тӀа хьо цхьаь из ардакх лаьца уллаш вола саг вайнавий хьона, йоах, сагот хургварий из, йоах, сагот хургвар аьлча. Цул чӀоагӀа сагот деш я хьона, йоах, хьа положени, хьа моттиг. ХӀана аьлча, из-м, йоах, лакха волча Дала ший цхьа никъ болаш дар, йоах, цо леладер-м. Цун хӀама кара доацаш хиннадар, йоах, цун мел долаш дола хӀама. А Ӏа леладеш дар, хьайна ха а ховш, хьайга деррига дӀаяхаш доллашехьа, укх хӀаман доал деш да волга хьайна ховшехьа, укх хӀаман гӀалат даьнначул тӀехьа, во хӀама даьчул тӀехьа чӀоагӀа да волга хьайна ховшехьа, хьааьнна латташ хьайна ховшехьа, хӀаьта а дуненга Ӏехалуш лелаш вола хьо, цул мугӀ я хьона, йоах, хьа положени, хьа моттиг цул чӀоагӀа сагот деш я хьона, йоах. Хьо цудухьа хьай къинош дагадахка хьона, йоах, даиман. Из дицдалара хьо чӀоагӀа тӀера вола хьай къинош дий, уж даиман дага а доахкаш, фу хургда хьогӀ со? Лакха волча Даьла эгӀазваргвий хьогӀ со, лакха волча Дала къахетам бергбий хьогӀ со, лакха волча Дала човхаваргвий хьогӀ со яхаш, даиман, даиман, даиман цу балха кхераш хилалахь, йоах. يا ابن آدم, йоах лакха волча Дала, إني أنظر إليك بالعافية. Со-м, бакъдар аьлча, даиман чӀоагӀа кӀаьда-мерза ва, йоах, хьоца, чӀоагӀа къахетаме ва, йоах, со хьоца. وأستر عليك ذنوبك. Даиман хьа гӀалаташ къайлакхоах аз, йоах. Даиман хьа гӀалаташ гучадоахац аз. وأنا غني عنك. Со Дала хьакхаллахь хьогара хӀама эшаш вац со, йоах. Дала хьакхаллахь хьога хьашт долаш вац со, йоах. Ӏа мел Ӏибадат даьдар аьнна, сай мулк совйоалаш а, са хӀама тоалуш а, е хьо сона Ӏаьса хиннавар аьнна, са хӀама кӀалдусаш а, согара долаш дола хӀаман зе хулаш вац со, йоах лакха волча Дала. Ма тамашийна адам да-кх хьо, йоах лакха волча Дала. وأنت إلي بالمعاصي مع حاجتك إلي. Согара долча хӀаманца мара хье воацилга хьайна ховшехьа, масса долча хӀаман, гӀазкхий меттала аьлча, зависимый согара волга хьайна ховшехьа, цхьа хӀама хьай кара доацилга ховшехьа, хӀаьта а, из хьайна ховшехьа сона Ӏаьса мишта хул хьогӀ, йоах, ма тамашийна адам да-кх хьо, йоах лакха волча Дала. Хьона ма моттий, йоах, хьайна цхьа хӀама кара долаш санна. Делахь, дукха йоаккхаргьий хьогӀ Ӏа, йоах лакха волча Дала, бехк боаккхаш оалаш да из, дукха йоаккхаргьий хьогӀ Ӏа, йоах, хӀама кара долаш. Дий хьогӀ хӀама кара, йоах, е лелахь, йоах, хьай кара хӀама де аьнна хьона хете, хьай цхьа хӀаман доал деш хьай тӀаоттаваь, Со ер дергдолаш ва, со ер де йиш йолаш ва аьнна хьона хете, Ӏеха ма лелахь, йоах, хьона хетача тайпара дац хьона, йоах, деррига. تعمر الدنيا وهي فانية. Даиман укх дунен чухь, укх дуне тоаде гӀерташ, дуне хозаде гӀерташ, укх дунен чухь тӀехьале е гӀерташ, укх дунен чухь мел дола хоза хӀамаш лаха гӀерташ ва-кх хьо, йоах. Хьона ха а хов, йоах, ер дуне дӀадаргдолга хьох. Хьох а, хьол дӀа мел бахачарга а, барех а, хьона тӀехьа тӀа мел боагӀаргболчарех а из дусаргдолга ховш ва хьо, йоах. Дусарал сов дӀадаргдолга ховш ва хьо, йоах. ХӀаьта а ма хила, йоах, Дала лакха волча Дала сел Ӏовдал ма хила, йоах. وتخرب الآخرة وهي باقية. Иштта Дала хьайна хьаькъал денна, Дала хьайна пайхамар хьавайта, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер нийса да хьона, ер бакъахьа да хьона, ер харцахьа да хьона, ер доазув да хьона, тӀехьа ма валалахь яхаш, Даьла Элчано хьааьнна латташ доллашехь, ден бус хьайга хьакхайкадеш из латташ Ӏаламнах боллашехь, из деррига хӀама хьайна ховшехь, из хьай дусаргдолаш дола Ӏахарте ма дохаде далара-кх Ӏа, йоах лакха волча Дала. Ма дохаде далара-кх Ӏа из, йоах. ХӀана аьлча, хьо дунен чухь йоаккхача хана цу нахацара гӀулакх, цу нахацара гӀулакх мел чӀоагӀа лораду Ӏа, йоах лакха волча Дала. Цу наха юкъе хьай сий довр кхераш, цу наха юкъе хьай авторитет дӀаялар кхераш, хьай дош дӀадалар кхераш, хьанехк дер даьд аьнна хьай алар кхераш, ма чӀоагӀа лораду Ӏа, йоах, цу нахацара хӀама. Ай, из миссел мукъа, йоах лакха волча Дала, бехк боаккхаш, йоах, из вайх массарех а. Соцара хӀама хӀана лорадац Ӏа, йоах? Соцара моттиг хӀана лораец Ӏа, йоах лакха волча Дала? يا ابن آدم, йоах лакха волча Дала, لو أن أهل السماوات والأرض استغفروا لك لكان ينبغي لك أن تبكي على ذنوبك. Сигаленашкахь, лаьттанашкахь аз хьа мел кхелла дола халкъ, Ӏалам, хьо согара веха-вехаш, хьона гешт дар дехаш сога кхайкхаш хилча, хӀаьта а хьо вар-кх, йоах, эггара хьалха хьай къинойх дехке а ваьнна велха везаш вар хьо ва хьона, йоах. Хьо наха вехарг ма вий аьнна, хьайна наха цхьа хӀама дерг ма дий аьнна цох ма Ӏелахь, йоах, эггара хӀаман керте волаш хьай гӀулакх Даьлагара деха дезаш вар хьо ва хьона, йоах лакха волча Дала. ХӀана? Фу бахьан долаш да из? لأنك لا تدري على أي حال تلقاني. ХӀана аьлча хьона хац-кх, йоах, малагӀча дийнахьа, малагӀча минуте, малагӀча сахьате валар хьакхаьча-кхаьча, укх дунен чу хьай дӀавалар хургдий, сона духьал оттар хьай малагӀа хьала тӀа хургда хац хьона, йоах лакха волча Дала. Цхьа куц доаладаьд, Дала ер дуне хьакхолларехь массайтта эзар шу хьалха денз Дала хьакхелла ма дий, укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола синош. ТӀаккха лакха волча Дала цу синошка хаьттад: ألست بربكم, со вий шун Даьла? بلى أنت ربنا, хьо ва тха Даьла, аьннараш бусалба долаш дунен чу кхеллад лакха волча Дала. Из ер дуне, сигале, лаьтта, малх, бутт, седкъашче хьакхолларехь массайтта эзар шу хьалха хиннад аьнна доагӀа шийна. Цу хана денз цхьа укх лаьттан букъа тӀа мел хинна, мел хургволаш долча адамий синош хьакхелла латташ да. Цул тӀехьа дуне хьакхеллад, цул тӀехьа массайтта масс эзар дукха шу денад, мел ха енай, из хӀара са ший дунен чу даларга хьежаш. Лоацца аьлча, очередегӀа латташ ма аргда-кх вай цох. ТӀаккха укх дунен чу ше йоаккхаш йола ха хьаеча, цхьан бахьанца из адам наьна кийрахь кхоачашде, цу наьна кийрахь цун сурт оттаде хьа а дай, юха цу наьна кийрара хьаарадаьккха а даьккхе, зӀамига бер долаш, из дунен чу а даьккхе, воккха а хилийте, юха цул тӀехьагӀа къа а вале, вала а вале, ший Ӏоажал кхаьча дӀавода саг. Цул тӀехьагӀа массайтта, массайтта, массайтта бӀаь шу, эзар шу доаккх цу каша чу къематди хьадарга хьежаш. Цу каша чу Мункар-Накир хьа а денна, цар цунгара цо мел баьккхача гӀанах, цо мел баьча балхах отчёт ийца, цох барт-хоаттам эцаш. Цул тӀехьагӀа къематди хьаотт. Цул тӀехьагӀа массайтта, массайтта эзар шера хӀара адамо мел даь хӀаман отчёт луш, барт-хоаттам эцаш къематди доаккх. Уйла елахь хьа, йоах жайно. Хьа са хьакхеллача хана денз, ер дуне хьакхоллалехь Ӏа мел яьккхача ханага а, юха цул тӀехьагӀа хьона тӀакхаччалца мел яьккхача заман чухь а, Ӏа дунен чу яьккха ха а, хьол тӀехьа дӀа мел йода Ӏа мел яьккхача заманага хьежача, укх дунен чу Ӏа йоаккхаш йола зама эггара кӀезигагӀа яр хьона. Укх дунен чу Ӏа йоаккх, мел дукха яьккхай укх заман чу, 100 шу мара даьккхац адамо. Эггара кӀезигагӀа яр дунен чу яьккха зама я вай. Массайтта, массайтта, массайтта эзар шу даьннад наьха синош хьакхелла. Цхьа 100 шу дунен чу доаккх вай, мел дукха даьккхача. 60 шу, 70 шу доаккх хӀанз тахан дукхагӀа болча, гӀалиб болча хьала тӀа наха. Цул тӀехьа венначул тӀехьа каша чу мел ха йоаккх цо, Цул тӀехьа къематдийнахьа мел хов яхаш, тӀаккха хургдар а, тӀаккха мара ховш мичад. Цу мел йолча заман чухь мел долаш долча хӀамано Ӏа дунен чухь йоаккхай йоах. Цу вокха хӀаманца дистачул тӀехьагӀа, сравнить даьчул тӀехьагӀа, бӀарга цӀазам тохаш йоаккха секунд оал-кх вай цох, из ха мара яц хьона йоах. ТӀаккха цунна тӀехьа тӀа мел йоагӀаш йолча хана чухь хьо декъаза валар, хьо декъала хилар, хьа Даьлаца мел йолаш йола хӀама тоадалар, талхар, из къоастадеш, из решать деш йола момент Ӏа дунен чухь йоаккхар йоах, цудухьа цу кӀезига йолча заман чухь Дала воахаве хьо йоах, Ӏеха ма лелахь йоах вайга лакха волча Дала. Сабаре хилалахь хьа, кӀезига сатохаш хилалахь хьа йоах. Лакха волча Дала Муса пайхамарга йоах: «Я Муса, — йоах лакха волча Дала, — اسمع ما أقول, дика ладувгӀалахь, — аьлар йоах, — аз хьога яхачунга. Аз хьога дӀаяхар бакъда хьона. لا يؤمن بي عبد من عبادي حتى يأمن الناس من شره وظلمه وكيده ونميمته وبغيه وحسده», — аьлар йоах. ХӀай Муса, — аьлар йоах лакха волча Дала, — бакъ долаш да хьона, иман дилла вац хьона саг, — аьлар йоах. — Сох тешар кхоачаш долаш вац хьона саг, нах цун вонах тешаме хиллалца. Хьанехк тӀера малув, эй, яхь дӀавалалахь, лоралелахь цох, шийгара чӀоагӀа зулам долаш, тийша болх беш саг ва хьона, аьнна. Хургда цхьавола саг, Дала лорадолда вай. А цхьавар малув аьлча, ай, дӀавала, цо тийша болх бар, цунгара во далар кхера веза хьона, оал-кх вай. Из во, цунгара саггара во даларах нах кхераш беце, кхераш нагахь санна бале, из иман дилла вац хьона, аьлар йоах цо. Нагахь санна цунгара долаш долча зуламах, харцо леларах нах кхераш бале, иман дилла вац хьона из, аьлар йоах цо. Цо тийша болх барах нах кхераш бале, иман дилла вац хьона из, аьлар цо. Цо мотт беттар, цунна хьагӀ хилар, цунгара тийша болх хиларах нах кхераш бале, иман дилла вац хьона из, аьнна, аьлар йоах Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа Муса пайхамарга. ТӀаккха аьлар йоах цо: «Я Муса, — аьлар йоах, — وقل الحق, бакъдар дӀаала, — аьлар йоах. — Даьлагара бакъдар малагӀа да? فمن شاء فليؤمن. Аз дӀааьннад шуга, — аьлар йоах лакха волча Дала, — аз дӀакхайкадаьд шуга. Бакъдар ер да шоана, харцдар ер да шоана, кӀайдар ер да шоана, Ӏаьржадар ер да шоана. Ше безам бар вий, — аьлар йоах цо, — иман диллалда, — аьлар йоах цо. — ومن شاء فليكفر, ше безам болчо аз дӀааьннар теркал ца деш, ше безам бар долда, — аьлар йоах цо. — Аз сай халкъ хьакхеллад, аз сай халкъа тӀехьа доал ду, аз сай халкъа тӀехьа уж мишта бале дунен чу даарца, маларца, вахарца, леларца, царна бусалба, кераста цхьатарра сай рузкъа лоаттадергда, амма бакъда-кх аз яхар ца а деш, сох кхера а ца кхераш, хьарам-хьанал къоаста а ца деш, зуламах нах лорабеш боацаш, шийна хеттача тайпара дунен чу ваьха саг вий, — аьлар йоах, — цун гӀулакх къематдийнахьа хургда вайна, — аьлар йоах лакха волча Дала. ТӀаккха фуд цох кхетадеш дар, фуд цох хьадеш дар? Иштта цхьа кӀезига шога аргда-кх вай цох, из хьехам хьанна ба из. Из ба вай кхетадалаш цу хӀаманах. Дала вайна мел дика даьд. Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа вайх мел къахетам баьб. Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа вайна мел оза безам баьб. Массадолча хӀамангахь. Хьажал, тахан латтача заман чухь вай даьша а, вай царел боккхагӀа бола поколени аргда-кх вай цох. ДӀа Сибрех Ӏобига хинна боккхагӀчарна дика ховргда из, мел хала лийннаб вай дай. Даар доацаш, мала доацаш, мацалла еш, тӀадувха доацаш, Даьла хьоахаве аьттув боацаш, дӀачубаха рузба де маьждиг доацаш, венна волаш вола саг шийна хеттача тайпара лувчаваь, цунна Къуръан дийша дӀаволла моттиг йоацаш, леш вола, кӀалвиса волаш волча сага Ясин дийша саг кора ца воагӀаш. Мел дукха ха яц тахан вай дистан дале а, тахан вай цхьа хӀаманца маьрша даьнна, вай из хӀама теркал ца деш, вай саца дале а, ма дукха ха яц-кх из вайна юкъе хинна, из халонаш хинна. ТӀаккха лакха волча Дала чӀоагӀа паргӀато еннай вайна тахан. ТӀаккха цу паргӀатонна хам беш хила веза бусалба саг. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «وإن شكرتم لأزيدنكم», йоах Дала Къуръан чу. Шо аз шоашта даьча дикан тӀехьа хам беш хуле, аз сай дикангахьа совдоахаргда шо, йоах лакха волча Дала. Аз фу яхаргда хьона аьлча, дика хьаденна дий хьона, хьо цунна цхьа бахьан хам беш, хоастам ба хьона, Везан Даьла. Хьаденнад Ӏа сона ер, со дика ва аьнна денна дац, хье дика хилар деннад Ӏа ер. Хоастам ба хьона, Везан Даьла, Ӏа тхона ер дарах яхаш, шо сона хам беш хуле, йоах Дала, аз кхы а совдоахаргда шоана, йоах. Аз къиношта гечдергда шоана, йоах, аз цу хӀаманца даькъалдергда шо, йоах. Амма бакъда-кх, йоах: «وإن كفرتم فإن عذابي لشديد». Цу хӀаман хам ца беш, из хӀаман теркал ца деш, Из хӀаман ер-м тхогара дар аьнна хета-хеташ, цунца керастал деш шо хуле, деш шоана хетар дам дац шоана, йоах Дала. Са Ӏазап-м чӀоагӀа да шоана, йоах. Со массадолча хӀаманах бекхам беш а, чӀир лохаргйолаш а, жоп дехаргдолаш Эла ва шоана со, йоах. Цудухьа цхьа хӀаманца хьа Ӏеха ма лелаш, йоах. ТӀаккха дар-кх вай из деррига къамаьл, кхетадар-кх вай дукха хӀама гӀалат доацача адама чу укх дунен чу. Эй, яхь, Даьллахь, ца хара хиннав-кх со иштта хӀама деш, фу хургда хьогӀ сох, аьнна, сага дагадоха тарлу цхьаволчунна. Даьллахь, аз-м дукха хьарам хӀамаш ма леладаьдий. Со-м Дала сайна даьча дикан хам беш мича хиннав. Со-м дукха Даьла хьоахавеш мича хиннав. Со-м Ӏибадат дара дукха тӀера мича хиннав. Со-м даиман е хьа мел хинна дола дика, со дика нах хиларах айса хьадаьд мотташ ма хиннавий. Эй, яхь, Даьллахь, ма гаьна да-кх сона хетар, аьнна, кхетадича, сага дагадоха тарлу. Даьллахь, аз йоаккхаргйола хам дӀаяха яьннай. Тамаш я-кх аз лелабеш белхах хӀанз со меттавоагӀе хӀама хургдий, аьнна, хетача. Из, бакъдар аьлча, ха дукха яр, аьнна, саг, цу мо йола шайтӀангара йолча уйлангара саг ше Ӏехавайта мегаргвац саго. Из дагадехача тӀехьа Дала сох къахетам бергбац аьнна хила мегаргвац из саг. Жайно цхьа Дала дика даь саг ва, Бишрул-Хьафи яхаш хиннав саг. Дала даькъала болба уж, Дала царгара дика кхоачаш долда вайга массарга а, цу Дала дика даьча нахагара. Из Бишрул-Хьафи чӀоагӀа таро йолаш саг хиннав из. Тхьовра из иман чу валалехь, метта валалехь, чӀоагӀа аьрдагӀа саг хиннав из. Ший таро хиларга хьежжа, шийна ма хетта ер дуне дуаш, сакъердаш а, иштта массадолча хӀаманца Ӏехьа маларца, даарца а, Дала штам бейца айрикъа массадолча хӀаманца цхьана чӀоагӀа Ӏехьа хиннав, йоах, из саг. ТӀаккха цӀа дизза бовзараш, безараш, кхалнах, маӀа нах хьагулбаь сакъердаш, из волча заман чухь цхьа Дала дика даь саг вера, йоах, цу наӀаре. Цу наӀарах хӀама техар цо, тӀаккха цу чу латташ бола лаьш, лайха, цу хана лаьш хиннаб, рабство хиннай цу хана, чу латташ бола рабаш болаш нах зама хиннай из, тахан да мичад из. ТӀаккха цу чу латташ йолча лаьно ара а яьнна аьлар: «Фу эзар хьона?» Цхьа чӀоагӀа миса саг, Дала дика даь, цхьа Дала овлияъ саг хиннав цу наӀарга вена хиннар. Из миса саг, къе саг вале бӀаргавайча: «Яа хӀама еза хьона, даар деза хьона, мала деза хьона, ахча деза хьона, фу дезаш вена вар хьо, сагӀа дерг мотташ?» Цо хаьттачул тӀехьагӀа аьлар, йоах, цу саго: «Бишрул-Хьафи вий укх чу, Бишр вий укх чу вахар?» — аьлар, йоах цо. «Ва, — аьлар, йоах, — Бишр ва», — аьлар, йоах. «Эздий саг ва из, — аьлар, йоах. — Эздий яхар свободный человек яхар да из. Раб или свободный аьнна оал гӀазкхий меттала. То есть раб волаш вола саг лай ва чу латташ вола, а эздий саг яхар цу заман чухь корта мукъа волаш, раб воацаш вола сагах оалаш хиннад цар из. Укх чу вахаш вола Бишр яхар, — аьлар, йоах, — цу Дала дика даьча саго цу чу латташ йолча араяьннача лаьнага. Лай ва ер, — аьлар, йоах, — е эздий саг ва ер?» — аьнна. «Ва фу къамаьл да Ӏа дер?» — аьннад чу латташ йолча кхалсаго бехк баьккха. «Дера вац лай ер-м», — аьннад. «Ер эздий саг ва, укхун да эздий саг ва, укхун даь-да эздий саг ва. А тӀаккха-м ха аз хӀама яхац, — аьлар, йоах, — цу хьавена волаш волча Дала дика даьча саго. Ер, бакъдар аьлча, лай валаре-м ер леладергдацар хьона цо ер хӀамаш», — аьлар, йоах, цо. Из дӀавахар, тӀаккха хьачуена йолаш волча цун лаьно, цу лаьнага хаьттар, йоах, Бишро: «Мала вар цига, фу дар цига?» — аьнна. «Де, иштта цхьа сагӀа дерг ва мотташ аьннадар аз цунга, даа мала дезий хьона аьлча, дезац сона, — аьлар цо. — Укх чу вахар мала ва, Бишр вий? Ва. Из Бишр лай ва е эздий саг ва аьлча, эздий ва-кх, цун да эздий ва, лай мича ва из аз оалашехьа, дегах кхийтар, йоах, Бишра из къамаьл. Мича ва из, мича ва из аьнна, ариккха вада-вада цунна тӀехьа вахар из. ТӀехьа вада-вада, лаха-лаха: «Хьа Даьла духьа сабар делахь, хьанехк. Вена варий хьо, со волча вена вар. Фу аьннадар Ӏа?» «Де, иштта укх чу вахар Бишр вий аьнна хаьттадар аз, ва, аьлар сога. Аз хаьттар, эздий саг ва из е лай ва из, Ӏабд ва из е хьур ва из яхар да из. Сога аьлар, йоах, хьо эздий саг ва, хьа да эздий хиннав, хьа даь-да эздий хиннав аьлча. Ӏа фу аьлар?» — аьлар, йоах, Бишро. «Дера, из Даьла лай валаре-м леладергдацар хьона цо ше леладер, аьлар аз, йоах. Из Даьла лай валаре-м леладергдацар хьона цо ше леладер аьлча, мухь теха, цу сага Ӏогур ваха, ши ког мара белла вилха-вилха: „Лай ва хьона со, лай ва хьона со, Даьла лай ва хьона со, са да Даьла лай вар хьона, са даь-да Даьла лай вар хьона, со дийна мел волча хана Даьла лай ва хьона со“, аьнна, вилха-вилха тоба а даь, дӀавахар, йоах, из Бишр. Цудухьа Бишрул-Хьафи оал цох, Хьафи яхар вад ваха, тӀехьа вахар. Вад тӀехьа ваха Бишр аьнна цӀи тилла хиннай цох жайно. Цул тӀехьагӀа цу ший къамаьл деш волча сага из дӀа а кхийтта, тоба а даь, Ше мел долча хӀаманах, воча хӀамах дехке а ваьнна, тоавенна дӀавахарча, доккха Ӏилман да а хинна, Дала дика даь болаш болча боккхача овлияэх хинна дӀавахав из саг. Лакха волча Дала иштта вай дунен чу йоаккхача заман чухь из малагӀа долаш дола хӀама хьакхетадаьчул тӀехьагӀа, из во долга хайча, из хьарам долга хайча, из мегаш доцалга хайча, из Даьла а, Даьла Элча а, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна тӀехьа раьза боацалга хайча, из ше кхетадаьчул тӀехьагӀа, из бакъдар хьаэца, цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀдала лакха волча Дала низ лолда вайна. ТӀаккха веза сийлахь волаш волча АллахӀо бакъдолча хӀаман тӀехьа латта а Дала низ лолда вайна. ТӀехьара вай къамаьл чакхдоаккхаш, цхьа байташ я укхаза йоалаяь: «أجمل رفيق الدنيا وهو التسبيح», аьннад. Хьо дунен чу вахача хана хьа эггара дикагӀа новкъост малув хой хьона, аьлар йоах. Хьа бе долаш Ӏа даиман Даьла цӀи йоаккхаш дола силахь да хьона, аьлар йоах. «وأعظم صديق هو القرآن». Хьа эггара везагӀа волаш боча вола новкъост ва хьона, аьлар йоах. Къуръан да хьона, аьлар йоах, даиман Къуръан дешаш, Къуръан тӀа къахьегаш хилалахь. «وأجمل حب هو حب في الله». Эггара боккхагӀа бола безам, эггара боккхагӀа бола чам малагӀа ба хой хьона, аьлар цо. Даьла духьа, АллахӀо яхаш деш вола саг хьона дукха веза валар да хьона, аьлар цо. «وأكبر قلب هو قلب المؤمن». Эггара доккхагӀа дола дог хьанна да хой хьона, аьлар цо. МалагӀа да аьлча, иман диллача сага доккха да хьона, дог да хьона, аьлар цо. «وأصدق حب هو حب الخالق». Эггара бакъдолаш, эггара ший кхайкхадар кхоачаргдоацаш дола, эггара бакъагӀа долаш дола чам, безам малагӀа ба хой хьона аьлча, вай деррига хьакхелла волаш волча АллахӀа вайца бар ба хьона, аьлар цо, безамал. «وأجمل دمعة هي دمعة من خشية الله». Эггара хозагӀа болаш бӀаргцӀаза бӀаргех боагӀа бола хи тӀадам малагӀа ба хой хьона аьлча, хьо Даьлах кхеравеннача хана боалаш бола бӀаргтӀадам ба хьона из, аьлар йоах. «وأعظم شجاعة», эггара доккхагӀа дола денал, эггара воккхагӀа кхеравалар, эггара доккхагӀа долаш дола мужество, храбрость а да-кх вай цо, из малагӀа да хой хьона аьлча, «وهي الخوف من الله تعالى». Эггара доккхагӀа дола денал да хьона, аьлар йоах, хьо Даьлах кхераш хилар, аьнна. Хьо Даьлах кхераш хиларал доккхагӀа дола денал дац хьона, аьлар йоах, хьона хала. «وأجمل جملة». Сигаленашка лаьттанахьа кхы шел хозагӀа доацаш дола дош малагӀа да хой хьона аьлча, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» яхар да хьона, аьлар йоах. Веза сийлахь волаш волча АллахӀо ше раьза волаш волча никъ тӀа нийсдолда вай. Веза сийлахь волаш волча АллахӀо вай гӀалаташ кхетаде а, ше раьза воацаш долаш дола хӀама вайгара дийна долаш долча хӀамашкахь из кхетадарал сов дехке довла а, цу Даьле тоба де а. Вай гӀалат дола хӀама Ӏодиллачул тӀехьагӀа бакъдар хьаэца, нийсдар хьаэца, чӀоагӀденна дӀадаха латта Дала низ лолда вайна. Лакха волча Дала вӀаший дезар, вӀаший лерхӀам хилар, вӀаший сабар хилар, вӀаший бола чам совбоаккхалба вай. Лакха волча Дала ший дина тӀа чӀоагӀдаь доккха а долда вай. Цу дина тӀа дахар хилда вай, далар хилда вай, къематдийнахьа гӀоттар хилда вай. Дала барт цхьа а болба вай, Дала тӀехье беркате йолда вай. والحمد لله رب العالمين.